Si bu bebe, ka bu gia. Hello! Ami nha nomi é João Pereira, más konxedu pa Tikai. Nho ta toma un groginhu, kunpadri? Si N ta toma, kunpadri. Si é fasedu pa ta toma. Kana, kana, kunpadri. Kana, kana. Ah, grogu, grogu. Sima nhos sabe, oji na mundu interu i tanbê na Kabu Verdi, maioria di asidenti ki ta ovi é pesoas ki ta sta moku ta bai konduzi karu. Konsikuensias di konduzi moku é grandi ki txora nen nu ka ta imajina i prinsipalmenti más prigu inda óras ki nu ta perde vidas umanas. Enton, pur isu, dja txiga mumentu di nu fla, Oji N sa sai, N sa toma nha dos kopinhu, ô N ka ta leba karu, ô N ta leba amigu ki ka ta bebe. Na ke parti ki mas nhu gosta? Nhos odja li, N ta fla nhos un kuza memu a sériu. Odja, si bu bebe, ka bu gia.